Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. The best person to answer would be the person who drew up this document. Ubuzwe ngengxelo yakhe yokuba wayengazi ukuba i-IDEC yayiphanda ibutho lamapolisa aphanda ngokubulawa kwabezopolitiki i-PKTT obesakuba intloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson kwikomishoni kaMadlanga. Kusweleke abantu abathandathu emva kokuba kuntumengeke ngomlilo ivenkile eTsomo eMpuma Koloni, bonke ingabemi bangaphandle. Kwezemidlalo umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus ufuna iqela lakhe ligxile kumalungiselelo ngquzulwano ne-Argentina kwisithuba seveki ezimbini phambi kwedaba elikhulu kumbhoxo kunye neNew Zealand. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Ubuzwe ngengxelo yakhe yokuba wayengazi ukuba i-IDEC yayiphanda ibutho lamapolisa aphanda ngokubulawa kwabezopolitiki i-PKTT obesakuba intloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson kwikomishoni kaMadlanga. Okukuvele kumsila wengo wagunyaziswa nguJohnson ufuna inkcukacha kwi-PKTT ngo-April wonyaka ophelileyo. Uxekixwe ngemibuzo besakuba intloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson ingakumbi ingxelo yakhe yokuba wayengenalwazi lokuba i-IDEC yayiphanda ibutho lamapolisa eliphanda ukubulawa kwabezopolitiko i-PKTT nakubeni ubungqina bubonisa ukuba yena Advocate Johnson wagunyazisa umsila wengwe ngo-April wenyaka ophelileyo ufuna inkcukacha nge-PKTT. I can honestly not recall asking them about the PKTT as the PKTT. I would have asked questions around the applications, wouldn't have asked about the PKTT. The original documentation, file and applications for promotions of the commanders, for me dealt with the issue of the promotions we were dealing with. It says commanders and members, so it's not limited to commanders. It says commanders and members. And if I may add, not of subs, but specifically of PKTT. So you can't divorce that entire inquiry from PKTT. Sesinye sezihlandlo kubonakala ukuba izityholo ezenziwa lilungu lepalamente uMnumzana Fadil Adams ukufaka isimangalo sasetyenziswa ngamagosa e-IDEC ukusungula uphando kwimiba engenanto kwenza nezityholo zokuqala kwingxelo efungelweyo kaMnumzana Adams. Kwesi isihlandlo ilinyathelo lalowo wayesakuba ngumphathi wamapolisa uMnumzana Bhekicele lokutyumba uNjengele Dumisani Khumalo njengeyinqwayiqwayi yezobuntlalo. Umbuzo uthi oku kuba kuthini? Yintoni injongo? Ingaba kukugxuphuleka kwezopolitiko okanye kukho isandla semfene? And the best person to answer would be the person who drew up this document and indicate the basis on which he lay for these documents. No, I don't think that's right. No, that's not right. The best person to answer is the person that authorizes the summons. Impendulo ka-Advocate Johnson ivuse umbuzo wokuba akangebi ubalahla kwesinomhlwa abaphandi bakhe be-IDEC nto leyo ayikhabileyo. Kude kwafikwa apho kufele khona ithole ngethuba kusithiwa ingaba izenzo ze-IDEC yayiligumgedle lokuhlasela awayiphuza abakwizikhundla eziphezulu emapoliseni njengonjengele Dumisani Khumalo, uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi noNjengele Fani Masemola. U-Advocate Johnson uphendule ngelithi, if we look at the matters in their totality, and we also look now that this one, Commissioners 3527 really bothers me. Then the assertion that, or the conclusion you draw, makes reasonable sense. And whilst it didn't, and in all honesty, at the time, what I said is exactly how it was. And as you look at some of the things that have now come out from parallel statements, etc., there are dots to connect. Isaqhuba ikomishoni kaMadlanga.
Ingqina lenkundla kwityala lokuzama ukubulala elijongene noVusimusi Cat Matlala nabanye abane ligxininisa ukuba amalungelo omtyholwa uMusa Kekana wawachazelwa ngethuba ebanjwa ngo-2024. Kungoku nje uKapteni Phimi Sekgobela upheke sophulwa ngemibuzo kwityala elingaphakathi kwetyala apho Kekana esulela ukuba ubungqina obufunyenwe ngamapolisa ngakuye bukhatyelwe ngaphandle yile nkundla. uKekana usenkundleni noMatlala uTsakani Matlala uThixo Mabusela noNthabiseng Nzama batyholwa ngokwenziye lenqe kunye nokuzama ukubulala wayencuma noMatlala uTebogo Thobejane kuquka usomashishini uJose Banyoni kunye nomvelisi womculo uSwenki Mukubunga. uMusa Kekana ukholelwa ukuba amapolisa enza ngokungekho mthethweni xa ambambayo ngo-April ka-2024 ubanga ngelithi ukuba lenkundla isebenzisa ubungqina abafunyanwa ngolu suku oku kuya kuba nefuthe elibi kwityala lakhe lokuzama ukubulala. When the car was being searched, registration plate numbers and cell phone were recovered from the car. Lo kaKekana uqale ubanjwa malunga nokubulawa kwenjineli uArmin Swart kwaye uchazele lenkundla ukuba amapolisa anyasha amalungelo akhe ngethuba loqoqo ngaphandle kwemvume. And I was also going to add with the clips of the footages that I received from the main scene in Vereeniging. Then I believed that the warrant would have been granted. Inkundla ikwave ubungqina obuchaza ukuba lo kaKekana wayenegazi kuye esiqwini ngethuba ebanjwa ngamapolisa. I noticed that when he coughs, because we had handcuffed him from front, so when he was coughing, he would pull up his jersey and close his mouth. So I noticed stains that were on his jersey. Igqwetha likaKekana libanga ngelithi akazange achazelwe amalungelo akhe ngethuba ebanjwa. You are the one that is not telling the truth. And your lies have been exposed. With respect to you. Kwena mhlomphege osabeleng nnete ebile maka gago a ntshiwe ka hlompho. No, that's not true. Ityala liyaqhuba ngolwesithathu. Uphinde wavulwa wendlela N2 phakathi kuGompo City neGcuwa eMpuma Koloni emva kwengozi eyasuba imiphefumulo yabantu abathandathu namhlanje. Abasemagunyeni abakhange balikhabe ibangwe lithi isantya ingangunobangela wale ngozi. Le ngozi ibangele omnye umqhubi ekukholelwa ukuba ngutitshala wesikolo atshe ngokumasikizi. Lengozi masikizi isube ubomi babantu basetyhini abahlanu kunye nendoda enye. Omnye walamanina ubhubhe xa efika esibhedlele. Abasemagunyeni baphanda unobangela. Izinto eziliqela ezithi sikhokelele kwingozi ezikumila kunje. Imozulu lesijongene nayo asikwazi ukuyirola out as a contributing factor. Kodwa ke nokungaziphathi kakuhle kwabaqhubi kunegalelo ngoba ubuyajonga kwisithuthi esisimhlophe uyawuphawula bangabana besikwisantya esiphezulu kakhulu ngethuba sinhlithana nesinye isithuthi esi. Nale into benegalelo kodwa ke sizawuvelela zonke inkalo khona ukuze sibe nokwazi ukuthintela izinto ezikumila kunje kwixesha elizayo. Ukanti lengozi iza emva kokuba isebe lezothutho ephondweni lilumkise abaqhubi ukuba baqhube ngononophelo ngenxa yemozulu engantlanga kweli phondo. Lengozi njengokubukhe watsho yenzeka kwiyure nje enye emva kokuba besikhuphe isilumkiso sokuba abantu baqhula ukunyathela ezindleleni ngenxa yemozulu engentlanga. Siyafuna ukuhlaba ikhwelo ke kuwe wena usadla amazimba ukuba nto yakwethu thobela umthetho uthoba isantya sakho khona ukuze ube nokukhuseleka sinqwenela ukuphinda siye kwisini apho sawufika kusweleka abantu ngohlobo. Abakwantsasana sele bavule amadoketho phando mayelana nesi sehlo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMoy Plus. Sinamkele kwakhona kwiindaba selijelo sihlabele mgama. Kusweleke abantu abathandathu emva kokuba kuntumekeke ngomlilo ivenkile eTsome eMpuma Koloni. Isithethi samapolisa uNobuntu Kantana sithe ababhubhileyo abangabemi bangaphandle bonke bebelele ngaphakathi kwevenkile ngexa kuqhamuka umlilo.
bagaleleka kwindawo yesiganeko ebiselibalisiba lezinto bezikho ngothuthu ukuqhuma nobumnyama benkonzo zikaxakeka abezicima mlilo abenkampani yabucala yokhuseleko kanye nabakwantsasana kutsolo eMpuma Koloni kwatsho kwahlanguleka umphefumlo omnye lokama isithandathu sihlanzeleliselwa. Kambe ke unobangela welodangatye yinxalenye yophando lwamapolisa okwangoku akukabikho sikhwasilima nabundlobongela boyenyaniswa nesisehlo. Police in Tsomo confirmed that 6 foreign nationals died after a fire gutted their shop on the morning of 28 July 2026. 7 foreign nationals were asleep inside when the fire broke out. One was rescued by a private security company together with Tsomo SAPS members who broke through the burglar door of the room where he was sleeping. 5 charred bodies have been recovered so far. 1 remains outstanding. Kananjalo umnini wale venkile ubehlalisa amaxhoba angabemi bangaphandle uzityande igila ngesisithwakumbe ebalula ukungasazi isizathu esikhokelele kulomlilo. We really don't know how this fire has happened. I got a call from one of my guy. The guys are here behind the shop in the flat. All of them, they are my relative, my family, you see. So there were 7 of them. 1 of them was able to be survived and other 6 was inside. They've been burned down. I-Democratic Alliance KwaZulu-Natal ithi chulumancile sisantye ehamba ngaso ngakumbi kwisixeko esimbaxa saseThekwini. Eliqela namhlanje lamkelwa ceba be-ANC abakreqele kulo. Ide ixeleshe umasipala abangundoqo kweliphondo kuquko waseThekwini uMhlathuzi Richards Bay kunye neRainkonyene Port Shepstone. Democratic Alliance KwaZulu-Natal ithi ukuqembuka kwalamakhansela amabili ANC kuyisiqalo nje. Leli qembu lamukela amakhansela asuka kwa-ANC uMalcolm Mbambo noDavid Ngubane ebebemele uWard 16 noWard 8 ngokulandelana kumasipala waseThekwini. uMbambo uthi wathola isaziso sokuxoshwa kwakhe ngomyalezo weWhatsApp ebusuku ngoLwesihlanu. Lokhu kwenzeka ngemuva kokuba i-ANC imsola ngokuthuthela i-DA izindaba ze-ANC zangaphakathi. uMbambo uthi ukholelwa ukuthi wenza isinqumo esifanele ngokujoyina leli qembu elizibiza ngokuthi i-Blue Machine. Lo into ke but ke umuntu ujoyinile ke kwi-Democratic Alliance and uyimisele futhi ukuthi uzosebenza ngayo yonke indlela ukuthi nje obade ngisho ukuthi abantu baseThekwini into abayidingayo kuphela badinga umuntu badinga i-service delivery. Umngani kaMbambo naye obeyikhansela naye ushiye phansi ukhongolose. Abantu base South Africa kufanele bazi ukuthi i-DA iyona ezokhipha abantu base South Africa eyinkingeni eziningi. I-DA ithi ukuqembuka kwalamalunga kukhombisa nje kuphela ushintsho kwezepolitiki kodwa kubufakazi bokwanda kokwethenjwa kwe-DA. What we know and what we can see from our data is that the DA is going to be the deciding party in many municipalities. I am not convinced that outside of the DA winning a majority in Angeni and eThekwini that there will be any other majority municipalities. I-DA sivele yanquma ukuthi uMbambo noNgubane bazoyimela kwizikhundla zobukhansela njengoba kubhekwe ukhethweni. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Iqela le-ANC liqaqambise iphulo lalo eThekwini lokuguqula izinto kwelaphondo nelikhokhelwa ngusodolophu Cyril Xaba. Unobhala jikelele walombutho uFikile Mbalula uthi imeko yezezimali yalo masipala izinzile ngoku kwaye nenkonzo eziyeluntwini ziyaqhuba. Ukanti kwisithuba seveki ezimbini eliqela liza kubhengeza abagqatswa balo kwizikhundla zobusodolophu. Unondyebo wesizwe ubambe isabelo sentlawulo yemali kwinyanga kaJulayi nekumele ukuba iya komasipala kodwa yaphanza ngenxa yokusetyenziswa gwenxa kwemali. Le mali iza kukhululwa kodwa ngomhla we-31 kaJulayi imali ebalelwa ku-7.1 billion. The number of clean audits has risen, and in KwaZulu-Natal alone, Richmond, Msinga and Umvoti and clean audits for the first time in years, while some 18 municipalities across KwaZulu-Natal, Mpumalanga and the Northwest have climbed out of the West audit categories.
Zwe ephambili iqela le-ANC lisajongene nomngeni wosomlomo wendlu yowiso-mthetho kuzwelonke uThoko Didiza ojongene nemeko yesiphakamiso sokungamthembi motion of no confidence ngamafuphi. The National Working Committee also defends the Speaker of the National Assembly against the motion of no confidence. Faced with litigation between two parties, she may later preside over. Imiba yogwayimbo ngakubemi bamazwe ngaphandle i-ANC ikholelwa ukuba amanyathelo akumila kunje athoba isidima soMzantsi Afrika emazweni. The organizers and funders must understand they are eroding our standing as a safe home for the tourist and the investor and isolating us from our own continent. Ku-August, i-ANC iza kubhengeza ngokusesikweni amaxwebhu ezithembiso zonyulo eRiver Park eDiepsloot ibe iyaphuma ukusebenzisa amabala ezemidlalo esoloko iwasebenzisa kwaye abasemagunyeni kweli qela baza kwenza utyelelo kwamasipala abasibhozo ukubhengeza abaqatswa babo. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Panyaza Lesufi nosekela mphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Nomusa Dube-Ncube phehlelela ibhunga lophuhliso lephondo lezabasebenzi kwiYunivesithi UNISA ePitoli oku njengenxalenye yokulwa intswela msebenzi kulutsha kunye nokudodobala koqoqosho. Get the skills right will not get the country right. If you can't get the skills right, will not get the economy right. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi uthi inzingo zoqoqosho eGauteng zibangwa luhlumo olucothayo, intswela-ngqesho, inhlupheko nokungalingani. Kodwa oyena mqobo omkhulu ngoku kukunqongophala kwezakhono. We are choosing the other part of building the skills, building capabilities, and converting our schools to be the pipeline of future schools. Olusufi ebethetha kwidyunivesithi iUNISA ngethuba yena ekunye nosekela mphathiswa uDube-Ncube bemisa libhunga lephondo laseGauteng lophuhliso lwabasebenzi. Today we've launched a council that will assist us to be agile and move ahead with times and ensure that we create jobs that will be relevant to the economy. Umbuzo ke ngokuba ingaba elibhunga lizakuzisa kusini na utshintsho ingakumbi kulutsha oluhlala ezilokishini nakwindawo ezihlelelekileyo. Universities have mandate to train, so they will continue to do that mandate. The business also has a mandate to contribute a fee for SETA training. They will always do that. We are just doing coordination from our normal budget as a department. So this is not a multi-billion investment or multi-million investment. It's a continuation of our day-to-day work, and we hopefully will reach as many people as possible. Ukanti ulutsha olungaphangeliyo eGauteng luthi ludiniwe zizithembiso ezingento. Empty promises because of akuzophuma nto ineziqhamo zizithembiso nje zemilembelele lamathuba aqhamlwa nje ngabambalwa. To the civic society, we want them to hold us accountable. We want our communities to hold us accountable furthest from opportunities and to young people of this province and the country. Urhulumente uthi elibhunga alikusayi kuba yinto nje esisikhwenene kwinzame zorhulumente wesizwe koko liza kudlala indima yokuncedisa kwindaba ze-SABC. NdinguNomvuyo Ntanjana eGauteng. Kwezemidlalo umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus ufuna iqela lakhe ligxile kumalungiselelo ngquzulwano neArgentina kwisithuba seveki ezimbini phambi kwedabi elikhulu kumbhoxo kunye neNew Zealand. UErasmus uzakubhengeza iqela lakhe lizaqubisana neArgentina ebuhlantini bayo ngentsasa yangomgqibelo. Amabhokobhoko alungiselela uthotho lwemidlalo vavanyo emithandathu ezakwaxakekisa kwezinyanga ezimbini ezizayo. Kodwa uErasmus ufuna iArgentina ingadelelwa ixhotyelwe nayo kwandule kugxilwe kwisine sothotho lwemidlalo vavanyo neAll Blacks. It's only Ox and Franco Mostert that is not available for next week's game. Apart from that, everybody, Ethan Kane and Sasha, Eben Lewitt, who else? Mornay, everybody's ready. So, yeah, wouldn't be ideal, but yeah, our first thing is going to be Argentina.
U-Oxenche no-Franco Mostert bengafumaneki. Umqeqeshi uthi ukulungele ukuhlengahlengisa iqela lakhe. To be honest, we didn't watch a lot of Super Rugby, but it sounds like everybody's really excited about the squad, and obviously the way they played in the first 3 games is really impressive, and we all know it's going to be a tough one, but we play Argentina first, so that's our first goal now. Umdlalo ne-Argentina uza kuba likhuba lokuqhobela idabi elikhulu ne-New Zealand ukuqala ngomhla wama-22 ku-August. Kamnandi mawethu. Ukutshona kwelanga kukuphakama kwenkwenkwezi ndivumeleni basembo ndiniphakele iqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje imvula nomoya ngokuhlwa yaphawuleka mbukela into yokubana noko litserhulele ngamafu kwendawo ezikumantla koMahikeng napha koPitoli kanti likhephe elindelekileyo ke mbukeli phaa kwiindawo ezikomthatha koGqeberha napha kompuma koloni kanti ke nentaba ke mbukeli ixananazile phaa kokuphumleni nekhephu elilindelekileyo ngokuhlwa nje imvula nomoya kuyaphawuleka mbukeli into yokubana phaa kokuphumleni ngomso la khephu isaqhubeka ixananazile phaa kwezantaba kananjalo ke mbukeli napha kwiindawo ezikomount Frere naphaka lokhu koMampontweni koGqeberha ikhephu mbukeli lilindelekile lithi gqwaqwa ngamafu kwezinye indawo kanti ke mbukeli ngoku sawuthi sijonge amaqondo obushushu okanye isilumkiso ngokuhlwa kuyaphawuleka mbukeli into yokubana imvula engamandla ngokuhloka namhlanje izawuchaphazela kakhulu iphondo lapha empuma koloni naphaka lokhu mbukeli koDurban noRichards Bay kananjalo ke mbukeli nekhephu elimandla lilindelekile ke mbukeli nokulatyuza ke kwamaza phaa kwindawo ezikoKapa lodumo ngomso ziyaqhubeka ke mbukeli zixananazile ikhephu ke mbukeli phaa koThekwini nemvula engamandla kananjalo izawuna ke mbukeli phaa nekhephu elimandla ke mbukeli phaa koBloemfontein amaqondo obushushu ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana phaa koPitoli ngama-20 bengu-17 eJohannesburg kanti xa sijongela ke mbukeli kuyaphawuleka into yokubana phaa kwiphondo laseLimpopo ngomso elithande ukufudumala kwiindawo ezininzi yaba ngu-20 phaa koGiyani koPhalaboreng bungu-22 no-12 ngokuhlwa nje xa sijonga ke mbukeli phaa kompumalanga liphumile ilanga kwisikhukhuza ngu-22 kanti embombela ibe nguye u-19 xa sithila tshoso ke mbukeli sibheka phaa kwiphondo laKwaZulu Natal koRichards Bay ngu-20 kanti ke phaa ibe ngu-6 no-18 eThekwini ePort Shepstone nakhona mbukeli lithanda ukuphola Eastern Cape mbukeli yaqhubha ke linetha ngamandla ke phaa koKomani koMakhanda koQonce ngo-15 koGompo ibe nguye u-16 degrees kanti ke phaa entshona koloni kuyaphawuleka mbukeli komangalisweni into bangaba noko phaa koGeorge ngu-17 eMussel Bay ibe ngu-18 eAustrum ibe ngu-5 no-16 kanti ke phaa eBelfast West ibe nguye u-11 degrees Northern Cape ke mbukeli koKuruman ngu-21 eAppenton ibe ngu-22 Kimberley nakhona ke mbukeli liphole ngayo 19 degrees kwintaba ezixananazileyo kokuphumleni koQueenstown ngu-21 kanti ke phaa koVelcom ibe nguye u-8 no-20 koClocoland ibe ngu-4 kanye ibe 4 degrees kanti ke phaa komntla koloni xa siqola siyiqongqotha koMahikeng nguye u-22 satsho ndithi maziqhume ingqayo emaxhekweni Chosi